Hello, my correct people. Welcome back to Crystal TV. Actress Uche Ogbodo slams May Edochie fans by calling them blood-sucking witches. She said, "You support May, they insult you. You don't support May, they still insult you. You support Yul, they insult you. You still don't support Yul, they still insult you. You support Judy, they insult you. You don't support Judy, they still insult you. Isn't that how witches operate? They have turned the innocent woman supporters into a witched coven hideout. God have mercy." She did not stop that. She still proceeds to say, "I've been quiet for too long. You are beginning to assume me weak. You bullied me out of May's page and I let you have her all to yourself. Yet you aren't happy. Abeg o, na blood-sucking witches una be. Una no be God. May fans my foot. You all know to be called May's coven of witches, ndị amusu." She did not stop there. She still proceeded to say that this rubbish has been on for about 3 years now. It has to stop because people are built individually and exhibit different characters. You can't dictate my life for me. I don't dictate yours. I make my decisions for me. You don't. And my stance remains, I will not dehumanize my colleagues just to make you happy. So just to make you know, I don't support their decision. These are grown adults. I don't feed them. I already said on whose side I am. If you don't believe, rest. The people I pity are the ignorant women who aren't spiritually strong, being initiated daily into this coven through their dreams, but they are not aware. In their mind, they are fighting a just cause, but spiritually, they have been assigned and sold their souls to the devil without knowing. May God help you all. My country people, oh, this thing started since yesterday night. We all know that this young lady known as Uche Ogbodo, her shop was vandalized by some, maybe let's say armed robbers, though unconfirmed news, sha. That she's the one that posted it on her Facebook page and also on her Instagram page, where she was crying and she expect Nigerians to console with her. Rather, instead of Nigerians to console with this lady while she was mourning or while she was unhappy because of the theft that occurred in her shop, Nigerians were busy telling her that this is karma. So this is karma. You know, she went on her Instagram, that is Insta stories, and start posting a lot of things last night. Maybe she got discovered of what has been happening, how Nigerians have been bashing her, talking ill of her because of what happened to her, telling her that she deserved this particular thing that happened to her, that she was the one supporting Yul Edochie and bashing May Edochie, this and that, that no worry, so many things will happen to her. So she said that toxic May Edochie fans, una go cry tire, very, very toxic bunch of lunatics. You people do not own this social media. No matter how toxic you get, you can never pass Wicked, that Wizkid FC. Stop watching my videos if it hurts so bad. Misfortune is life and it is rotational. It will surely swing. So wait for your own turn. Allow me enjoy mine. Singing karma, karma, karma dey visit innocent person. Someone whose heart is pure and not ridden with evil. Hell no. You senseless lots don't even know nothing about karma. Karma. Thief stole my things. Then it is my karma because I choose to mind my business. Lolo, chai, okay. Oh, the real karma is coming to you all for actually being evil and vile towards people. You just wait. It is I, Uche Ogbodo. Mumu people are trying to bully and intimidate Nchowe. I blocked May because you lot won't let me like her pictures in peace, and she seems to enjoy the toxicity. The toxicity. So that pissed me off, as she cannot tell you to stop insulting and trolling an innocent person. What is the need to continue to follow? I beat my own drums, and I am not gonna come out publicly to dehumanize Yul Edochie or make caricature of Judy before you know I don't support them. This is my life and my page. If you hate me that much, kindly unfollow. Thanks. This is what Uche Ogbodo said to her fans and to all her followers, especially to May fan that has been dragging her ever since thieves break into her shop and part away with some of her male goods. So Nigerians have taken it to themselves. And even though May Edochie have remained calm, there is no single response from May Edochie to this girl, even when her husband was busy bashing and saying all kinds of things towards May Edochie, May Edochie have never come out for one to say, "My husband is this, Judy Austin is this, or this and that." No, she still remain calm and still be herself. Nobody know the plan that this lady have. Many Nigerians are talking ill of this lady. Anyway, my country people, what is your opinion? Make una watch how many Nigerians take react to this Uche Ogbodo statement, to this all her saga, all this thing she has been doing with May. Remember that you are fighting with May Edochie fans, and these fans you are fighting are not one person. No, they are very, very big. So, madam, you are trying to fight to fight with fans of May Edochie. If you mention May Edochie, that name is going viral. So the only thing that May Edochie did was to post one of her video where she dey enjoy herself. Oh, she said, "For yourself, oh, ha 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 ha, not for anybody." You dress well for yourself, not for anybody. No matter wetin you dey go through for this life, oh, this lady say make you dress the way, eh? Dress the way you wish to be addressed. Now, wetin Yul Edochie take, May Edochie take respond to this Judy Austin, Uche Ogbodo? No mind Judy Austin wey dey enter my mouth. Oh. This girl, she say, but the question is, now wetin May Edochie dey ask, oh, who is Iyaloja? Anyway, my country people, now wetin May Edochie posted, oh, anyway, my country, wetin una got to talk? Watch different people's opinions regarding this Uche Ogbodo respond and all her saga to Queen May's fans, and tell us in the comment section your opinion regarding all these scenarios. All right, country people. Uche Ogbodo said she blocked Queen May. Uche Ogbodo, you dey block person wey no send you. May God not let me block my helper. Uche Ogbodo, it seems some of you, you guys that are always evil, you forget so soon. I saw the way you were crying yesterday on Instagram. I just don't want to talk about you, but today let me talk to you. Uche Ogbodo, come closer. Uche Ogbodo, have you forgotten that you were a very close friend to Queen May and the family? All those your fake love you showered on May whilst you guys were in Enugu, have you forgotten so soon? Even when you were still very close to Judy Austin, you were also close to Queen May. Am I lying? People like una, na people need to dey give woto woto. They go see here, they go beat you. Because people like una, una be confirmed peers. You be enemy, pure enemy of May Edochie. I said so. Uche Ogbodo, what makes you feel you are relevant to Queen May? If person tell you say you relevant to Queen May, you go believe? I have so many things to Uche Ogbodo, Uche Ogbodo. If you continue to pursue Queen May, you go fall, break your head, break your hand, break your kpekus sef, you go break everything. Oh, okay, you don't know. Okay. Ọchụ nwa ọkụkọ nwe ada. Nwa ọkụkọ nwekwe nwe nwa ọsọ. Na so e be. Onye ihe na-achị ya so, o nwekwe ihe na-eme ya nụ. At all. If you dey pursue small chicken, small chicken go dey do you like this, you go fall, break your hand, break your head, break your kpekus sef. Yakata. Ha! No go tamper person with grace or you will be disgraced. Na wow. I can never be happy because armed robbers came or thief came to your shop. I can never be happy. It's quite a pity. Yes. I can never mock you on that because nobody knows the day wey go be him own. Yes. But leave Queen May alone. I not supposed to talk to you because you be woman. I know me and you no get business. But as I come dey see things wey you dey write, you come dey include May Nation. Wetin we do you? Na wow. How that one take concern me? Concern me. Wetin concern me? Concern your matter. Wetin be May Nation? No mind am. Jealousy. Are you Ori Etiburu? Ewo. Abi Sheme Bielegi? No, respect yourself. Wetin May fans do? Wetin May Nation do? See wetin she dey write. May Nation fans, una go collect tire. Oh, Lelo. Oh, very, very toxic bunch of gini. You dey insult your, Just imagine. You dey call your generation Luna. Hey. I no go, you just dey take note of wetin you dey write. Na May Nation you dey write am. If you like, you dey jealous, dey envy Queen May. Your envy go finish. Na wow. Your jealousy go finish. Heart pain go buy you. Queen May go still dey shine. Na so e be. If you like, dey envy. Na wow. You go dey sit down for fence. She dey support evil. Continue. She say we no dey see am. You go call your domot. No worry. You people do not own this social media. Oh. Eh? No matter how toxic you get, you can never pass Wizkid FC. Stop watching my videos if it's all so bad. Misfortune is life and it's rotational. It will surely get to you again. It will surely get to you. Yes, so. Because you cannot wish bad evil to another person. Singing karma, karma, karma. They visit innocent people. Someone whose heart is pure and not reading with blah, blah, blah. No, you say, hey, shut up! The right nonsense. I don't need to read this jargon wey you, but wetin the best people say? I come mangoes in and there. You go dey point Queen, you go put hand for poto poto. Your nyash go enter shit wey another person shit. You go see am. You see na somebody go be your partner. Somebody go don dey send you. I no wan talk too much. Make she dey write anyhow. Make she dey write anyhow for Yul Edochie page. Make she go, we know all those things. I don't know that one na separate video. We go knock am two by two. Uche Obodo. Uche Obodo, go and ask question. I don't know what you want. We go tell you that if you no go sell 1 naira for that your business, you go just say na wine, you know. You know where you go. Ask Sarah Martin. So thank you. If you like, come down and apologize. Ask Yvonne. Jegede, should be her name. Ask those people. Oh, so you don dey do like this. Come, my nation. I want to activate. You see that girl page? That's Uche Obodo. Mona go sit down for her page. Na what for you? Two by two. Anything wey she post until she beg. Okay, this say you don because you be celebrity. No, na we make you celebrity. Who are you? No be we watch your movie make you celebrity. We help. Oh no. What have you given back to the society? Take my lot. Respect yourself. Oh. If you tamper with me, we go knock you two by two forever. Yes, we no get joy. Oh. At all. Respect yourself. Oh, Uche Obodo. We go go dig things back concerning you. Oh. Hey. We go check 10 years or 15 years ago of your history. We go knock you two by two. Respect yourself. Yes, sir. My nation no be your problem. I dey tell you. Okay, there is not Queen May. Woman wey don big pass you. Who are you? Who you? Who you? Hey, so ordinary Uche Obodo. You dey jealous Her Majesty. Her Majesty. Engineer Queen May. Hey, speak my lord. Uche Obodo. Hey, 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 hey. See, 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 human being. Na somebody send her. Okay, na somebody dey send you. No worry, we go push you enter the same shit wey somebody dey. Hey, see, see, Ekuke. Eku. You know what they man. Share this video, tag her, make she come watch. Respect yourself. Respect yourself. No, no see you close to Queen May. Chineke agbago. Cry blood. You go cry blood. Share this video. Yara. Wait oh, all these things came out from Uche Obodo's mouth about Queen May. Hey, things dey happen oh. So Uche Obodo, you have all this. Uche Obodo came out yesterday and started telling us that Queen May's fans are toxic. This one, the other one, because of the supermarket that was robbed, and people were telling her that it's karma, that she's always supporting bad thing. This one, the other one, and Uche Obodo came out and called May's name, wrote so many things that they are toxic. This and the other one, that May is enjoying the drama. Why has she not called her fans to order? This one, the other one. Yeah. Uche Obodo, I'm also a May fan, and I made video and I said that nobody should say or nobody should mock you because it can happen to anybody. Everybody, things of life, bad things of life are happening to even me. I have my own share. I even stated it in the video. Obodo using starting her supermarket is gone. This how expensive this economy is. Someone will just, oh my God, it's very painful. She said she lost over, is it 50 million naira? It's not easy, oh. And I know she'll be selling quality. If you see those clothes there, you know that they have high quality. Omo. Funny enough, some Nigerians are laughing at her. Some say, yes, that is what fit. I'm going to read some comments that they wrote under what happened to Uche Obodo. Yeah? Some people said, yes, it's good for her because she's always at the wrong side of life. No, now. Everybody has rights to make choice. Everybody has right to support whomever they choose to support. Me too, I'm feeling for her. You understand? Because Nigeria is too difficult for you to be making money and it's going. It's so painful. Only me, I know what my eyes saw last night. I cried. I cried. Look at the video here. So am I not a May fan? Why are you generalizing it? The why people are calling you out of supporting evil was not only because of Judy and Jagaban will fix Nigeria. It's also because of what you did when the Judo Pope died. We were here trying to solve how to do this thing. You came on your platform and started praising Adamma Luke and started doing so many things. She's very, that's what you said, that she's innocent. Adamma Luke is innocent. That was even like 2 days this thing happened. Emotions were still high. People were still crying everywhere. The wife everywhere. 2 days, this guy died. You came to your platform and you're telling us that Adamma Luke is innocent. Imagine the insensitivity. And people came for you and we are telling you that you support bad, you support evil every time. So on that basis, those people, are they May fans? Are they May fans? People that are telling you that you are supporting this one or that come and what happened to you is good. What of Junior Pope's fans and other things wey you dey support on the internet? The other day, a man said they told the wife, "Go and fry plantain for me." And the lady was crying because she lost her father or grandfather. People were saying that the man no try. Only you came to your platform and say, "What is there? If your husband say you should fry plantain for him, go and fry plantain for him now. Why, a person wey don die, don die." People still came for you. Why are you like this? Why are you so insensitive? So how about that? That's not the only thing you have been doing on media. So why channel everything to May? People said that you are very, very insensitive. You support evil. That was why they say karma, which I am not. I'm not in support because I made video and told people to stop. I support whoever I choose to support, but does not mean I don't support with my brain. I have emotions too. Anyone that is not good, I will not support. But why are you not channeling it to this woman? This woman that has not said anything to anybody since 2021 up till date. See what you write, you wrote on your media. When Jagaban will fix Nigeria was joining people to troll the wife. Has Jagaban fixed Nigeria? Has he ever come out to tell anybody, "Stop trolling my ex-wife"? Never, rather he enjoys it. During the Sarah Martins time, when Sarah Martins was supporting two of them, Sarah Martins went and cropped picture of May's family and put Judy's family there. The only thing Jagaban will fix Nigeria did was to tell May "Zukwanike" and started laughing. Did you see him trying to caution anybody? So it's May, you people, May has no control over anybody. Yes. If not know that God used to raise army for someone. Ehi na-enweghị ọdụdụ, Chukwu na-achụrụ ya ijiji. That cow wey no get tail, God dey pursue flies for am. Na God na him raise people that speaks for that woman, because people think that maybe she will be no more, but she is here today. She is standing strong, better than all of you. See what you wrote about a woman that has said nothing to you. Is she holding our data? Will she tell us what to post? Or she will come to our house and start controlling over millions of people? Is it possible? Is it possible? The ones people support you people, have you gone to tell them to stop? What nonsense! You even went further and said that May, that you blocked her. To that extent, you blocked a woman wey no do you anything. You blocked her because of her fans. If I like her picture, her fans will come for me. This one, the other one. And it seems she's enjoying it. She does not caution them. This one, the other one. It seems that you're not genuine. That was why you blocked her. It seems you are not genuine. Yes. You know yourself, some people, their body dey tell them something. That's why you blocked her. E dey pain you. E dey pain you. You blocked her. Does she know whether you block? Wetin concern her? Blocking her, does it put food on her table? Is it the Doha event she received plots of land? What kind of thing? You even wrote her name and everything. A whole lot you wrote about a human being that does not know you exist. It's not only May fans that are against you. Even, what's his name again? The late JP fans, and so many things you have been writing on the internet that are very insensitive. In a make I want to, you behave like a child. That's how you behave. That's how you behave, Uche Ogbodo. Me that is May fans, I still came out and condemn whatever thing people said about you. Because me, I have emotions too. Bad things can happen to anybody. Okay, how about me? How about me? Why do you generalize it? Painting the woman bad. Nah, things dey happen o. I thought you have husband. Your husband no dey talk to you. Your husband no dey talk to you, say, "No, this one is not good. Don't post this one." You just open your day. Wah! You post. You behave like a child. Leave the woman alone. For how many years she has not said anything? She doesn't send her husband, and she will never send you. Don't worry, Mama Rita will reply you. Mama Rita will reply you in two, three, four. Go. Action. We will come here and talk about it. Go. Everybody just wan use May Edochie name to take blow. Dem know say once you mention that woman name, you go begin trend. So I dey outside now, as you can see, I dey very busy since yesterday. I just dey go through my phone, just dey see say even Uche Ogbodo, actress Uche Ogbodo, dey use May Edochie take dey trend for social media. May Edochie don turn to name wey una go call. E go open automatic door for una, una go begin trend, even when dem never hear una name for the past 20 years. Now, Uche Ogbodo, actress Uche Ogbodo dey cry for social media say May Edochie fans, dem dey disturb her, dem dey do this, dem dey do that. Say na because of May Edochie fans, say na im make her block May Edochie. Uche Ogbodo, May Edochie know whether you block her. She even know whether somebody like you dey exist. Two-faced human being. We never fit tell you make you sit down for one corner. Say May Edochie no sabi you, no sabi whether you dey exist. May Edochie shoe big pass your full career, in case you no know. Wetin make her dey wail, dey cry for social media? Now, una know say few days ago, breaking and entry boys come break enter her boutique. Dem come pack her things comot. She come make video, she come dey cry for social media. Now people come, some people come dey sympathize with her, while other people come dey tell am say na karma na im dey worry you. Now you know how it feels to dey laugh person wey be say e dey difficult situation. Why dem tell her that one? Na because say 2022, wey May Edochie dey go through stress for her marriage, as she dey go through stress based on say her marriage don break due to a stranger wey come enter inside the marriage, she come lose her son in the process. As she dey mourn her son, all these breaking and entry boys come break enter her shop. They come pack May Edochie goods comot for inside her shop. While all these things were happening, Uche Ogbodo was on social media praising Judy Austin, posting Judy Austin's pictures, telling her she's a child of grace, she's loved, she's this, she's that, she's a knight and shiny armor. She was praising Judy. As if say she and Judy na im gather plan the thing wey be say e happen to May. People come dey notice her that 2 years ago, tell am say, why you dey do like this? Why you dey always dey on the wrong side of life? Wetin you dey praise Judy for now? When everybody dey condemn her for her actions, you dey praise am. Does it mean you are happy about what she did to May? Na wetin happen 2022. That's why as dem break enter her shop now, pack her goods, na make people come dey tell am say, you see how you dey pain for body now, you dey cry, you dey fight, you dey beat securities up, tell dem say na dem make people enter your shop, na dem break your shop. But you forget how you take dey praise Judy after she cause problem wey make May Edochie come face tragedy. Na im dey pepper Uche for body now, wey Uche dey come outside for social media come cry. See wetin she post wey don dey trend. She say, "Toxic May Edochie fans, una go cry tire o." Very, very toxic bunch of lunatics. Uche Ogbodo, now between we and you now, who dey cry? Between we and you, who dey cry? Wetin happen to May? If e happen to you, you no fit stand. No be your first baby papa na him dump you, wey make you go marry small rat. You go marry small boy wey reach to be your younger sister age mate. No be your baby papa dump you. But your baby papa dump you, you no fit take am. You wan kpai, you were depressed for years. Na make you no come dey function for Nollywood. Then May Edochie lost her son. You are busy saying they go cry tire. Between us and you now, who dey cry? She no stop for there o. She talk plenty, plenty things. She talk say, you people do not own this social media o. No matter how toxic you get, you can never pass Wizkid FC. Na Ogun na go kpai you for you to open mouth talk about Wizkid FC. You dey craze. Stop watching my videos if it hurts so bad. You get videos? Wetin you dey post? Misfortune is life. Misfortune in life and it's rotational. It will surely swing. So wait for your own turn. Allow me to enjoy my, enjoy it alone. Why did you post the video on social media if you don't want us to talk? Anything you post on social media, anybody and everybody has the right to react on it. So you keep your mouth and keep your tragedy and share it alone and bury yourself inside. It's none of our business. She says, singing karma, karma, karma dey visit innocent persons. Someone whose heart is pure and not ridden with evil. Hell no, you senseless lot don't even know nothing about karma. Karma, thief stole my things, then it's my karma because I choose to mind my business. Laugh out loud. Chai, okay o. The real karma is coming to you all for actually being evil and vile towards people. You just wait. E pay you for body. Talk, cry, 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 BLLOOD. When you dey mock May Edochie up and down for social media, we answer you, we talk to you. He say, I, Uche Ogbodo, mumu people are trying to bully and intimidate me. Mitch, I blocked May because you lot won't let me like her pictures in peace. And she seems to enjoy the toxicity. Ogun go kpai you there where you take open mouth, take talk say you block May. May know you. May Edochie shoe, one of her endorsement did big pass your full generation and your full life. You no fit ever reach her. You say you blocked her. Who asked you whether you blocked her or not? As you come block her now, you come collect one money. Eh? Na just 2 years ago here, na May Edochie start to dey trend. And you now, she say you don dey act your movie for more than 15 years. Where you don reach? You wan tell us say you block her so that you go dey pay us for body? May even know whether somebody like you dey exist? He say she blocked May because we won't let her like her pictures in peace. What are you liking her pictures for? You praise Judy after everything Judy did to your May Edochie through her yeye husband. And you are going to her page to go and like her pictures, like her videos. You no be two-faced human being like this, eh, Hippopo? You no be two-faced human being, Uche Ogbodo. Ozuo. So that pissed me off. As she cannot tell you to stop insulting and trolling an innocent person, Ogun go kpai you where you take open mouth talk say make May Edochie tell e fans, make dem stop to dey troll you. You dey craze. Celebrities dey control their fans. You don ever hear say Davido come and come address e fans say make una no dey talk to people again? Abi you don hear say Wizkid come out or Burna Boy come and come talk to e fans say my fans, stop talking to people? You are Onozuo. You wey don dey limelight for so many years, you no suppose know how this celebrity business be. When people like person, they go defend am when you are stepping on them, and that's what we are doing to you. Why e dey pain you for body? You go cry tire. You go cry tire. She say May Edochie dey enjoy the toxicity. Toxicity kpai you there. Na only you dem dey see for inside toxic environment. Na so this thing kpai that day. But this thing, Junior Pope. Na so you go dey support Adamaluke. When you go in production, people come first dey curse you. Every bad side na there dem dey see you. Who is toxic between you and May Edochie? Ogun kpai you. You wan use the woman name take trend. You dey craze for her. You wan use her name take resurrect your dead career. He say, what's the need to continue to follow? I beat my own drums and I'm going to come out publicly to dehumanize. I am not going to come out publicly to dehumanize Yul Edochie or make caricature of Judy because you know I don't support them. This is my life and my page. If you hate me that much, kindly unfollow. She said, if you hate me that much, kindly unfollow. I am not here stating what happened to me to the public, and you people are trying to make a feed of it. This is my platform. I will cry as much as I want. Tears my own, phone my own, platform my own. Allow me to cry. I'm begging. Am I begging you money? Just leave me the hell alone. Madam, madam, nto, now you know how you take dey pay for body. As they don ridicule you now, they make caricature of you. Shey e dey sweet you now? When you dey do am to May, how e be? May no beg you, make you follow her. She no know whether you dey exist. You are as evil as Judy, the person you are supporting. All we told you is leave May alone. Since you talk say na Judy be your friend, face Judy. Anything wey May dey do, no top put. If May post picture, no like am. Because a friend to my enemy is also my enemy. You cannot say you are my friend and somebody wey dey fight me publicly and privately, you dey support am and you say you be my friend. No, we no dey do friendship like that for May Nation. So get the hell out of this space. Nobody cares if you blocked May. May doesn't even know you exist. You no even big reach her cameraman. Your career no even big reach her costumier. Your career, your full career, your full generation no even big reach all her endorsement deal. So wetin you dey talk? Go and cry your cry. If you don't want us to talk about it, get off social media. You already know how showbiz is. We must talk. If we May fans come dey tackle una foolishness, una go dey talk say we dey toxic. Then leave the woman alone. You go let me like her pictures. Wetin you dey like for inside her picture? You go like her picture, you go like Judy picture. We no need people like you for May Nation. Get out. Once you go cry tire, nto, na karma na im don start, so you go continue to worry you. Small boy, small boy wey you go marry put for house. Nonsense. Since when you take down Nollywood, na people take dey talk say you get loud mouth, and you continue till now. Shame on you. Person wey dey support, e no talk. If she has never come out and say, "Look at what my husband did." No. And all of them, poison and not support one person. Oh, no be only she be single mother. Chioma Chukwuka, make I dey tell una. Chioma Chukwuka no is a single mom. She no dey husband house again. Ma dey call all of them name. Lizzy Gold, Lizzy Gold, the Lizzy Gold get two children. She no dey husband house again. Oge Okeya is a single mother. E no dey husband house again. So many of them. Why May Edochie own? She's a vampire. Yucks. What did I say? She is a vampire. A woman who cannot defend his father, his children, papa for one day. That woman is a sucker. Ọ na-suck blood. Ọ wụ ajọ nwanyị. She like the way you people hate Yul Edochie and they praise her. Ọ na-amịgharị olosho. Ọ razie nwaanyị kịta, ọ ra nwoke. Ọ ghọọ lesbian, ọ ghọọ like ha niile. Naki naki. Nobody to tell her what to do again. All Nigeria, they support her. Woman, where did you do the juju? Ebee ka ị mere that juju? Dala. Nwoke m, where did you do the juju? Na juju be that. Mụnwa na-agwa gị, all juju. Na juju. Look at what she now. Do you know the club she go now? I know the club if you don't know the name. That is very dangerous club. Una dey craze, una dey mad. Do you see those kind woman? That woman there, do you see it? Fools. Just because una hate Yul Edochie. If your mother dey that club, pity your papa. Pity your papa. If your mama dey that club, pity your papa. That is club, international woman. Ụmụ nwaanyị na-akwụ akwụ na-eti eti. A na-ara nwaanyị ibe ha na-arakwa di ha. Nye, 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 nye. Fools. Nonsense. Ebee ka ọ gwọrọ ọgwụ? Ụmụ, see, anụrụgo m on social media. Woman alo eluzuo di ya, luzuo ụmụ ya na-atọ. Nigeria no talk about this woman 1 month. We no dey even dey remember this woman again. Just Yul Edochie left May Edochie ka unu na-ekwutere ya ezi. Is a lie. Na juju be that. Ọgwụ adịrị atụ mba na asị nwa afọ eze nwanyị asị asị ọcha. Ọgwụ adị atọ m. Onye si n'isi m na-awa aja ya ji nke ya tọọ. Ọkụ ịghọtara? Egbe bere ugo bere nke si ibe ya ebele nkụkwa ya. Yul Edochie abụrụ onye mbụ lụrụ nwaanyị na-abụ. Yul Edochie abụrụ onye mbụ lụrụ nwaanyị na-abụ. Isi m kwuo, instead of me to ask Yul Edochie about his son, I will ask the wife. The wife is trending too much. Young woman, I am a woman like you. Abụ m ezigbo nwa ada. Nwa ada ka m bụ. Emere m ihe ada ụlọ, mee ihe ada ama, mee ihe ada tradition. Abụ m ezigbo onye Igbo. Mma agwa gị. Ama m ijiji anya kpọrọ. Ebe ka ị gwọrọ ọgwụ gị, ebe ka ị butere ike gị. Anụ mpama. Ị na-epiogharị. Ihe ị na-ezuzu kịta ka ị ga-anọ na-azụ ụmụ gị. Ihe anyị na-epiogharị everyday, ị nọ na microphone. Epentie isi ebe epentie. Men looking at you, you are not a good wife. You are not a good mother. Who are you? Who are you? Your son was just 1 month ọ nwụrụ ije mee ara. Is it because Nigeria are too blind? Ijiri ọgwụ kechisie Nigeria. See, look at me, oh. Look at me. People wey dey on top of that thing wey you dey, they know me. Talk more of you. Leave your husband alone. If you don't, you will face me woman to woman. You are evil. Mụ na-agwa gị ya. Leave your husband to have peace. The whole Nigeria hates Yul Edochie because of you. Asị. Where did you get the juju? Where did you get the juju? There is some women wey be say, eh, they dey with them. Nobody talk about them. Do you all remember when Omotala divorced her husband? Nobody talk about it. Omotala do, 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 do. Even self, Omotala act film, do her chow. There is nothing Omotala no do. After everything, you go back to your husband. You got it now. Do you remember Njideka? Nwunye Gozie Okeke. Let May Edochie tell una wetin you do. May Edochie comot for husband house, now he turn to queen. Instead of me to ask Yul Edochie wetin happen to una son, I go ask you, woman, woman to woman, to tell us the truth. Na yara. Ishere mmadụ niile ka ọgwụ na-atọ. Unu si na-esi eri nri, onwe ife na-eme unu. Yul Edochie look like somebody who can do bad thing? No. No. Nwoke m, where I dey, you be small vampire o. Ị na-amụ amụ. Nwoke m, see, where I dey, eh, ọ bụrụ ọtụ ka ị na-aṅụ, nwanne m ma. Hello, look at me very well. Ị ga-ama na emebiri m emebi na. You go know say, I am the real queen in that place. Abụ m ezigbo queen, queen king. Ha? Echiri m ya onwe m ndị a, ọ ya bụ ijele. Ijele for a reason. Nwoke m, ị mara ebe tiri Yul Edochie, kpọpụta Yul Edochie. They no value him as an actor again. They no value him as son of Pete Edochie. They no value him as a colleague again. They no value him as a good father. Nwoke m, ị mara ọgwụ ị gwọrọ, gwa asịa. Gwa asị ọgwụ ahụ. Mụ abụ ijele agwa gị. Gwa asị ọgwụ ahụ. Can you imagine? Can you imagine how foolish Nigeria can be? Una no hear the sound. Una no hear the sound. Una begin to talk about the video. Egeji unu niile ma ọgwụ ego one day. Do you people look at those women? Those women. Those women. Did they look responsible for your eyes? Those women wey be say they dey husband house, but if they comot, they go carry small boy. Those women look like mothers for your eyes. What you sow, you will reap. Oh. What you sow, you will reap. Una hate Yul Edochie. Why? Why? Give me one good reason why. Na Anyway, my country people, we all know say karma dey real for this life. So according to her, she say life na turn by turn. When e bring you sugar, make you chop am. When e bring you bitterness, make you enjoy am. Na so life be. So, but this recent thing now, wey this girl come dey post for her Insta stories, na im Nigerians come dey comment say wetin dey work this girl at all, you dey okay? Well, my country people, una don watch different people's opinion regarding this Uche Ogbodo Insta stories to Queen May Edochie, trying to link her predicament to Queen May Edochie. Anyway, my country people, wetin una got to talk concerning this? Because wetin she want, she want to draw the attentions and the, you know, souls of Nigerians, but Nigerians said no, because they reminded her of what she said to Queen May when May Edochie was passing through trial, when she was passing through hell in the hands of her husband, when she wanted to divorce from Yul Edochie. So many things happened to the extent that she even lost her beloved first son. My country people, so many things happen. Oh, yeah, this girl still get man dey support Yul Edochie. Wey be say even pastors, every person, even they follow his colleague as well, they condemn Yul Edochie's act towards his first wife, wey be May Edochie. Na im this thing still get man dey support them, including Judy Austin. Anyway, my country people, make una tell us in the comment section wetin be una opinion regarding all these things wey dey happen. Abeg, if you never subscribe to my YouTube channel, do well to subscribe, to turn on the notification button so that you get notified of all latest Nigerian news. Christy TV got you covered. Don't forget to react and drop your comment. I love you guys and remain blessed.